Pixie Camp stvarno blizu, Loket, stvarno? Polako, more, čuvar Robinson neće pobjeći. Robinson? Što je s njim? Zašto bih ja mislila o njemu? A more, što ti radiš ovdje? Čuvar Robinson, Loket želi na tvoj tečaj preživljavanja, pa smo svi se došli prijaviti. Ali ti... Jedva čekamo avanturu, samo da ne sretnemo pauka. Dobrodošla u Camp Pixie. Evo vam bedž učenika prirode. Evo i ostali. Hoće li biti akcije? Ja sam platio akciju! Ali sve je besplatno, gospodine Galantus. Molim? Onda hoću povrat novca! Bok, ja sam Zing, a ovo je plavo kobalt paukštene. Bok, mala, šta ima? Ali... Evo ga. Sva stvorenja su nam prijatelji. Malina ili kupina? A ovo je prekrasna Pixie od avanture Tundra. Zajedno ćemo vas naučiti kako živjeti u skladu s prirodom. Sad mi je jasno zašto si htjela doći. Ljubomorna si. Što to radiš? Ne znaš li da plamen može uništiti šumu? Super, još ljudi. Kako se kaže, što više? To gore! Narcisa i Lucila, one samo donose nevolju! Hvala, ali danas ništa. Nimfea nas je poslala tu za kaznu. Sorry. Moramo iskusiti emocije kao što su nješnost i poštovanje. U tom slučaju, dobrodošle. Ali bez magije, Narcisa, to je pravilo broj 1. Samo ti i priroda. Bolje da se razgibate kao i ja! Pomoć! Trebam nosila, auto, avion! Ali tek smo krenuli. Dosadno, kad će opasnost? Opasnost je svugdje. Ovo buli drvo, recimo. Morate biti pažljivi da ga ne isprovocirate. Pčele kopači vole njegovo korijenje. Vrlo su osjetljive i ne vole da ih se ometa. Pusti me, Barabo! Ne bojim te se! Puštaj me odmah, velika spodobo! Što da radimo? To je dio prirode. Ne brini. Umori se jako brzo. Tako si hrabar, Robinsone. Pa ja, oprez, pčele kopači! Ne, čekajte, to su mi prijatelji! Idemo! Dobro sam, ne osjećam noge, ali... Započnimo prvi test. Dizanje šatora. Nađite mjesto i dignite ga poput našeg. Dame i gospodo, instant šator! Tada! Ej, to je dosta! Stani! Ne! Evo, imam i pogled na zvijezde. Gdje je tvoj? Ne misliš li da je malo preočito? Oprezno, stavila si ga na vrh rupe vrištećih mrava! Što? Oni mrze šatore. Luzeri! Ovo se zove udobnost! Fore šator, ali rekoh bez magije, Narcisa. Da vidimo, jeste li svi spremni za vaš drugi test? Ova je baš avantura. Što je ovo, pobogu? Šuma je puna stvari za jesti. Neke opasne, neke fine. Naučit ćete koje su jestive poput proljetne gljive. Gljive! Ma nema šanse, idemo na sigurno! Pixie pizza, molim vas 4 sira.
Okej, bez magije Narcisa. Pusti me van! Ne. Tamo! Imam oči sokola i okretan sam kao gazela! Miči se, patuljak! Buli drvo! Gdje je buli drvo sve pčele? Gdje su pčele, tu je i med! Vidi, Loket, želim dati ovo Robinsonu i... Kao što vidite, priroda je varljiva. Ali ako je volite i poštujete, mogle bi vam pružiti... Na primjer, picu? Komarci mamuti iz divovske šume. Vrlo su rijetki, gotovo da su već izumrli. Kao moja pica, kad ih se dohvatim! Hoćeš li sad poštivati insekte, Narcisa? Bravo, Sing! A sad vaš treći test. Naći ćete se u situaciji iz koje ćete se morati izvući bez trikova. Ma to je mačji kašalj. Samo prijeđite strašni most bez letenja. To je to. Tako smo i mi postali čuvari. Sjećaš se? Kako da to zaboravim? Kako bih zaboravio? Ljigavo! Sredit ću ja nju! Mičite se, ljudi! Moja leđa! Bojim se visine! Presmiješno! Ovaj Pixi kamp je prelagan, zar ne? Moram ih nekako odvojiti, Loket, ali kako? Mislim da ti to nije baš neka ideja, more. Naravno, moj ljubavni filter! Čudno, mislio sam da su kolosalni crvi više kolosalni. Probaj sad. Kako si? Dobro, hvala ti. Hoćeš čaja? Hvala. To su ti veligradski piksi. Vlažno i depresivno, sviđa mi se! I meni, ima puno insekata. Već mi se gadi. Ovo je najteži test. Naučiti opstati u beskrajnoj močvari. Puno je užasnih zamki. Nemojte zalutati. Ovo mi je posljednja šansa, Loket. Posuću prašak s trave po tundri i nitko je neće podnositi, a pogotovo ne Robinson. Ne može, to nije put od njegova srca. Okej, možda si u pravu. Da, ali zašto propustiti zabavu? Pontus, pazi na veliku mesožderku. Je li otišla? Monstrum! Znamo živcirat ljude! Kako ćemo odavdje izaći bez čuvara, ha? Ako neće silom, hajdemo probati na moj način. Popiksi moć! Popiksi osjećaja! Pođite za mnom, pronaći ću put pomoću svoje moći. Idemo!
Života! Odbijte, molim! Aha. Buli drvo, kad bi bar pozvali pčele kopače. Ha. Pčele, pomozite nam, znam da niste zle, trebamo vas. Zovite paukove i komarce, radimo kao tim. Ti bi sad komunicirao s insektima? U redu je, moji prijatelji insekti će nas izvući. Hvala vam. Kad Pixi iskoriste svoju moć u dobre svrhe, drvo života im dade Magic Pop. Čarobnu kuglu koja pretvara Pixije u Pop Pixije. Zing, Pop Pixi insekata. Dobio si Magic Pop! Da. Živ sam! O, leđa! Ovo je bio najgori tečaj ikad. Pričaj mi malo o tome. Baš sam sretna što si dobro. Hvala, Zing, bio si super! Treba zahvaliti insektima, prijatelji su, zar ne? Bila je to divna avantura! Sad obožavam prirodu! Ono što sam rekla u blatu je bila laž. Ne očekuješ valjda zahvalu? Tko je razmakao Ronija? Postoji svijet u kojem biti baš zabavno je.